Has muerto cuando la luna se apaga en cada boca. Y yo muevo follajes de humo para que caigan ojos encendidos, colmenas de miradas, frutos que se dieron el hueso para formar una lápida. Esa tumba que no ocupa tu ser, escritura invisible. Estalactita que graba con puntas de arcoíris. Y por la fuerza fría de su presentación se convierte en un soplo solapado hacia lo secreto y lo interior. Al final no es el viento, son los inevitables labios secos que muerden el señuelo de noviembre en palabras redondas como si mandarinas, pero luego son sombras. No es el viento ni las nubes que dispersa y aborrega en el cielo, ni la vista tardía de los volcanes. Quiero poseerte hasta los huesos, doblegar la cólera encendida de esa cuerna, abatir el lenguaje de tus belfos, ser la letra de ponzoña que en tu lengua sobrevive. Rasgo mis yemas al tocar tu argolla en llamas, ansío tu imposible regreso, tu aliento que sacia en mi sed el alma calcinada. Soy la fuente y el veneno, eres hiel y manantial. Acaba ya, dulce, perdido, y llévate mi ser en tu carrera. Si así de invertebral ha de quedarme, mejor ya de una vez me angosto el alma. Y vale madres lo demás que venga luego. Anoche me dolió la esqueletada, y a nadie más que a mí me vino el crujimiento. Me entristo un poco más y trago en seco. En la cumbre de la Sierra Mayor, la más grande, la madre, allá en lo alto. Alguna vez vi a mi creador. El contacto de sus manos sobre mi masa fresca me moldeaban hasta adquirir definitiva, perpetua forma. Fue doloroso endurecer, jamás volver a ver al artesano. Kunish Ahau, una deidad de fuego, repetida a sus costados, cara de dios sol con penacho de pájaro que no vuela.